Production. Goyo mere. Eh, atye ka mono lamego mo acel mo muwer wer moni ma aneno i vidio moni muwer ni man tye ni anga Jenner Prisca. Ku man muwer ni Pretty B. Ah, me amo tye ki B. Eh. Tye ki B. Oh, Pretty B do. Pretty B lawer madit ma. Ah, odongo. Wan mitte gin me timo bicara amito kong in ilok kong ki fan ma mega kede icwal mot bot jo ma gimiyi bene kong dong. Kati ma atwero ma pe aloko do. Ket piny. Lok tye kuman, amoto fan ma mega away, amoto muganda ma cwaka, ci amoto jo me Ilango, alego jo me Acholi ki jo me i Cudan, atye ka moto lutela mapol ma lutela, ci atye ka moto latela, ci atye ka moto Honourable Yubo, ki dong atye ka moto Honourable Mike, ci atye ka moto Honourable Honourable Lakol, Lubanga gwoke ori lobo. Amen. Now, odongo bene in iloko lok about odongo. Odongo pe angeyo, odongo kinywalo en ki kwene? Dongo kinywalo ki Pakwach. Cogo bicare ci mwaka aparabic. Birthday ma bikwero nongo dong bikwero pi mwaka aparabicel dong nyutte dong mwaka aparabicel. Odongo, ka in idongo, ka in idongo idoko madit, peko mene ma ineno i Acholi kany ma ineno ni myero icobbe? Lok tye kuman, atye ka miyo lok acel, wamiyo wakony lupoya me tic i dog yo, lutela pe miyo konyo lupoya me tic i dog yo. Tika ni gin ma Lubanga omiya me konyo lupoya me tic i dog yo. That's a very Eh, good ati- eh, amiyo lok ki bot Cako lutela. NGO, Eh, calo NGO. Community Based Organization. Eh, calo Acika Organization. Ati amo- ati waco ni Community Based Organization. Ati konyo okony lupoya ma tye iye leduyo. Lutela pe tye ka konyo lupoya pingo? En aye awec ki lutela enu. Lupoya ni odongo dong iwaco jo ma ongo guvore co kwako i kom mon to lutino kic lutino ago ka en owaco ni lupoya nongo dong en ngeyo kite eno so te lego i kom lok ago mon to ki dong jo mukwako jo muvore dong ineno jo mukene i street kene jo mukene lutino mukene buto te buta aye gikwo kwede mege mukene megiwa ki babewa mogo calo lego konyo i street koz en odongo ngeyo kite en bene olego ki cilingi bot dano kwede weko dong ngeyo ni myero kimi kony i dano eno aye gin ma odongo tye i lokke ki dano pe tye niang iye ya medde ki anyim dongo. Lok me yubo ot atye ki yo me yubo ot acel amiyo abed lalonyo me konyo lupoya me tic dog yo en gin ma miyo awaco ki lutela eno konyo lupoya en pire tek loyo ka wuromo ribo cing me konyo lupoya me tic dog yo atye kwano lok acel bot lutela ki luwer ma tye i gomba lutit tekwaro atye ka mito ni i lobo Acholi wakony lupoya ma tye ka yelle ayela i dog yo Pe wawekgi ata, wami kony ki lupoya. En aye gin ma tye ka miyo lok en-ni. Dongo, in tammi tin ber bot dongo? Tamma ber. In itye lok calo ladit kede latin? Atye lok calo ladit. Calo ladit, gon in latin atidi. In nongo pingo itye loko lok i kit odongo? Atye lok kuman, ineno ma in ikalo lamego mo tye ka lego cente, owaco jal in pingo ikalo Ma dano pe miyo ci in imiyo cente bota, ci an amiyo ki mego-ni. En gin ma Lubanga miya me konyo lupo ma tye i dog yo, wek alok kwo lupoya. Ee, Lubanga bene oyabba yo me konyo lupoya. Ka iyabo yo ango ma Lubanga omiyi dong? Omiya aget ot ka ma gigwoko lutino kic. Ot mo. Ka tiki mac ilony. Wel ciling adi ma in nongo dit loyo? Alip pyerangwen ma kwan dola. Alip pyerangwen ma kwan dola. Ka iloko ciling me Uganda nongo ciling adi? 1000 1000 naira. Eh, ame ayubo ot ot me gwoko lutino kic. Ot ma onongo me gwoko lutino kic ki mota. Ka ico tye, ka ico nongo diro mac ci jami en otimo. Ki bene me doko lok kom nyo latin eni tye ngat latin mo ma cwinye leng pol. Obedo dong tyen ma romo adek ma watye woto kwede, acakke woto kwede obedo i cuk madit, ocako kwede i cuk madit. So mego mo onongo tye ite lego bedo iteng yo kenyo ka oneno walk way eno ma sloping cito piny mego ni bedo kenyo ci wan an akato mego ni ci coyo ni mene ja dug kong an adugo coyo ni jal wek ami ciling ki mego ni kong oye mine okwanyo ciling alip acel ki jabane omiyo ki mego ni ma owoto dugo doki en nino en bene kikor dok odugo onongo ngat mo obedo i dog yo te lego kony otingo dok ciling alip acel omiyo en pud dok otimo lawor wek wek ka amak gudine acwal ka anen anyuto kit ma latin-ni ma kite cwinye tye kene so omiyo ki mego mo mego-ni tye ki latin atidi an gire akara an pe aneno gi mego en weko an gwok aneno ca kare kare ento an pe aneno abati ka atamo i cim ci jal in dano tye eno tye lego kony in pe imiyo ciling i dano oo ci akwanyo gire ciling alip acel ki jona amiyo acwalo ki mego eno omiyo cing latin ma titidi eno ci bene olego gumiyo latin latin eno kun gucango en pe ngeyo ni mego tye ki goro me ngolo i kome so latin tye ki cwiny maber ma diki mac bene ka ineno onongo ciling ada gin ma latin-ni waco ni eno bicobbe i leke ineno ni Ka onongo co gugedo ot ma nongo lutino kic gwokogi meno tye ka kenyo co myero lutela bene nongo gupot i kome mar ma en maro ki dano kwede co myero bene kityel kor en ineno atika ni dong loyo en dong en kit ma en tye kwede co jami ni obedo maber. En bene pe tye ka loko lok eni pi politik ba en mere tye ka loko lok en mito ni ngo? Ya loko me kit eno. Dano ma megwa ngo? Gubed maber. Tye ka neno ber bedo pa dano ma megwa ma nyuto ni lutelagi ki luwergi bene giromo tyelo kor en dok neno ma mege ni ocobbe ma nyuto ni obibedo dong odongo kanisa. Meno ja bibedo nining? En obibedo maber pe on neno pa co an gin ma mito kwo pa co obed mayot ki dong leke ngo kany ma en tye leke obed maber gin ma mito i kwo ma mege en aye. Ki lweny mere ni kwone olokke. En gin bene dong te lokke. Wek en bene okony loko kwo pa En kikome bene dong ngeyo ni kwone dongo. Kiwac kibokke dano kweri kong. Lok tye kuman kwona. Olwega jan abe alego cente. Cente ma alego en awilo kwede cem adokke gang. Ti obedo ngat acel moni nyinge kilwongo Laciri. Inge Laciri? Laciri? Eh, inge mukwongo bar video pud dong i TikTok. Eh, awaco ni Laciri kong wamak Cim ki toka wa bar yam e bar yam ki bar bor odoc e odoc lete ma odoc oneno we we e odoc in inge jwa ti wa rwate co tinge otera gang mo apenyo lunyodo na ti otera okela i ot ogulu kany ma dano dong ngeya ki toka weng kwa wa preciden bene ngeya preciden bene ngeya. Man ka kiwaco ni ci rwatte ki president, ci nongo.